Here. اولو منها حوالا علمان ده بطمانه بطمانه اینها بطمانه بطمانه بجن بطمانه کردای لبلبلی لبلبلی. Batman. Bûn her alên bakur wek caran mawin Min gorawin min gorawin min gorawin min gorawin. من صورناك على Spas. Replika okey baş e. Ya. Ha, tamam. Ben belediyede şoğlem orospu çocuğu kim avet ya imi ibar Ya mava. Yani Hayat kirbana Kurdistanê ne çêtir bû. Berfîn tu sat şev sat tixê bela serê ma. Tek yas kiriya Batmanê tek yas kirbana Kurdistanê tevahiya. Farqê nîne. Em vê bidine wa. Hûn jî bira malê bidine me. Baş e? Silav û rêz hevalê me hêja îro roja me ya di doya dîsa em me cil û bergê xwe me guherandin. Min yê derhinerê xwe li xwe kir, derhinerê me jî yê min li xwe kir. Sêvê dîsa weke xwe ya û hevalekî me li cem me ya. Hevalê me yê Hemrîn. Hemrîn çay tu baş î? Kêf hal çawa ye? Gelek baş e. Hemrîn jî lîstikwan e, hem derhiner e, derhinerê şano ye. Tiyatro yönetmenî we neviya lê we neviya lê tiyatro yönetmenî ye. Hemrîn beriya du sal berê me hevdû nas kir, me lîstika wî Godo ne wisa? Derwêş an Godo. Derwêş an Godo me li Amedê hevdû nas kir, em hingî em bûne hevalê hev. Vêga jî em li Zaxo ne, me got me biçekî bigerin. Tê tiştekî bêje? Hîn xêr hatin Zaxo me bajarê we û Ser çavan e. Slav İbrahim. Here be. Piçekî piçekî wisa ew çêbû. Zêde sa. Min got li vir dibêjin ava tazî tu vedixwe. Erê. Aya ava tazî heye. Li ba me tazî Tazî ye. Tazî ye. Li vir tazî cemid ye. Cemid ye, Ava cemid ye. cemid ye. Ava hûn jî zanibin yekî got mesela. Ku mesela ev ava tazî ye zanibin ku ava cemidî ye. Ne Xelet tê nekin. Xelet tê nekin. Veysel ka vê dîmenê bikişêne gelekî xweş e. Eva dikandarê berê di Zaxo ne. Wî min digot qey hemî hunermend in. Zekê ser nivîsiye. Silav û rêz hevalê me hêja niha em hatin Zaxo Spor birayê Amed Spor wer em hatine stada wê we Hemrîn û hevalê me Uman serçanêşin. Xêr hatî. Spas dikim here vî serçava. Hemrîn ji xwe me hevdu dîtibû. Dikarî hevalê me bi çekî bidên nasîn? Hevalê me Human e, Human Gulî, serok an başkanê Ultrasê ye, Ultrasa Zaxo. Ultra ya Zaxo ne? Ultrasa Zaxo. Serçava. Gelek mirov serkeftî ye. Ew kê? Tarafdarê Zaxo ne. Tarafdarê Zaxo ye mezinê wa. Serçava. Bû ku zava jî hatine. Bû ku zava hatine ji xwe re fotografa dikişîne. Heke bî yariya Zaxo û Amedê yan maça ya Zaxo û Amedê tê piştgiriya kê bikî? Zaxo û Amed wextê maç bikin ez Erê. piştgiriya Alîgirê kê bî? Ez ê alîgirê Batman Petrolsporê bim. Batman Petrolsporê. Di nêvî de bisekinim. Nîvê de bî. E di nêvî de bim. Yanî çawa helbet Zaxo Spor jî ji bo me qedr e û Amed Spor jî ji bo me qedr e. Ez werim ez ê di nêvî de bisekinim wextê Amedê gol avêt ez ê bibim şax şax û Zaxo jî avêt ez ê disa bibêjim şax şax ez ê kêfa min ji her du aliya jê werê. Her du yê me yê Kurdan e. Erê her du yê me. Zaxo Amedê gelek xweş e bû maçê bû diyariya. Erê di ewkê de sosyal medyayê de weke bira tê nîşandan. Ew hatin vê derê ez jî çûm. Em çûn ba wan, em çûn ba başqanê, em çûn cem yarîzanê wan. Belê. Digot wê wextekê maçekê bi hev re bikin rast e? Belê. Ê kengî bikin? Dewleta Tirkiyê ez bijim qebûl nakir. Qebûl nakir. Emniyeta. Eskerê futbolê têm rastê. Ji min re, ji mehelê ji min re digotin çi zanê? Digotin Messi. Messi Kurdan e. Eh Messi. Messi Batmanê. Eh ya. Wala tu şibhê Messi. Nasıl? Mamosteyê jan me te li vir dît ez gelek kêfxweş bûm. Ez jî gelekî kêfxweş bûm. Bo min surprîzeke xweş bû du Batmanî li Zaxo dihan hev. Her du jî navdar û her du jî çeleng û qeşeng. Mamosta tu gelekî hêja yî. Me normalde me Batmanê hev du didît. Me li vir me te dît ez gelekî wisa bextewar bûm mamostê can. Silav hevalê me hêja niha me di festîvalê de roja dawî me mamosta xwe hêja Şehrîbana Kurdî dît em gelekî jê hez dikin em stranê wê Ez bi xwe stranê te mezin bûm mamosta. Hê xaseta we li mala me heye, li mala diya me we heye. Em gelekî kêfa me ji te re tê. Me got em silavekî jî bidine te. Spas, tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Spas dikim mamosta. Ji Batmanê heta vê derê. Ser çavan mamosta. Û silav ji bo hemû xelkê Batmanê û taybet ji bo dayika te. Ez jî Batmanî. Tu jî Batmanî ne? Mamosta jî Batmanî ye. Rast e. Ez bi xwe xelkê Koser im. Ez hej Batmanê dikim. Çima hej Batmanê dikim? Pirs ke. Çima? Çima? Ji ber ku tu tê de yî. Spas dikim mamosta. Ev pirsê te ne, belê. Kerem ke. Ta tu jî tê de yî. Ez tu jî tê de yî. Tê de yî, rast e. Wela te no çi bêjim, dema ku mirov te dibînim rastî mirov xwe yanî nekenê ez bi zorê xwe digirim. Ji ber ku xortekî me hêja yî. Ava tu kêlika tu merivê me jî derketiye. Erê wela. Wela gelekî kêfxweş im. Ez bi dîtina te û bi xebata te serê me pir bilind e. Yanî em spasiya te jî dikin weke xortekî. Hêvîdar im her serkeftî bî û her daîm ji bo me emrê te dirêj bê. Û tu hem va tiştê xwe ji me re çêkî. Spas dikim mamosta. Em jî te dibînin em gelekî kelecan dibin ji ber ku em bi stranê te mezin bûn. Lê tu hê jî xweşik xweşiktir dibê. Rast e? E wala. Yanî ez gelek ji va xorta bibîzim. Yanî çawa te bername çawa dît? Bernama festîvalê gelek super bû. Yanî li Tilsanê yildizek bûyî, stêrkek bûyî. Gelek xweş bû mamosta. Gelek sax bî. Ez ji vî tiştî got dema ku xort dibêjin tu stêrkek bû bi rastî bo min yanî gelek tiştekî mezin e û bi taybet Deno û tu jî eynî emrê kurê min de yî ew jî ew jî sîh salî tu jî sîh salî min emrê te jî derxiste holê. Te kêm gote me tiştek nabe. 31 î xem nake tamam tiştek nabî wellahî her serkeftî bî înşallah hêvîdar im bi Tiştê ku em hatine vê Zaxo jî xweş e bi rastî. Te Zaxo çawa dît? Min Zaxo beriya heşt sal berê ez hatibûm mamosta. Heşt sal berê bi çekî weke gundekî bû. Niha vêga ji bajarekî bûye bajartir. Wisa mezin bûye, wisa xweş bûye. Yanî ji weke Ewropayê vêga. Yanî gelek xweş bûye. Gelekî min ev hêvî nedikir lê muhteşem çêbûye. Tiştekî saet xweş çêbûye. Erê wela saet xweş çêbûye. Na na bi rastî em ji doha ev di sê rojan mêvanê Zaxoyê ne. Hem miletê me da pêwerin. Em spasiya waliyê Zaxoyê dikin bi rastî gelekê tiştên xweş bo bajarê Zaxo çêkirine û rêyê me çêkirine, gelek derfetên mezin dane Zaxoyê. Hêvîdar im înşala rojek were Batman jî û hemû sê perçeyê ku azad nebî jî azad bibe û bi vî rengî bibe azad. Erê wela û em vê alê jî li wir eynî bi vî rengî em pêşwazî bikin. Newsa. Şeşê meha şeşa Li konsera mamosta me li Stuttgartê em dixwazin hûn hemî werin ji ber ku me do temaşe kir gelekî gelekî xweş bû gelekî em hêstiyar bûn gelekî em kêfxweş bûn em dixwazin hûn jî temaşe bikin û kêfa we jî were. Sax bî tu her hebî înşallah. Wekî di daxwazekî te ji min. Spas dikim em gelek kêfxweş bûn nasîna te û me bi hev re rû rû dît. Min jî kêfa min gelek hat. Ji te re bawer bike yanî festîvalek festîvala vî xweşiyê de Xweşiya te jî kete nav de bi rastî dîtina te û kar û xebatê de bi serkeftinê dixwazim. Înşallah her serkevî û eger te xwestekek ji bo xwişka te jî hebî her hez hazir im amade me. Daxwaziya me ew e ku ku em her daîm te guhdar bikin. Me teşbîh kir bibûre. Berfîn ew ji xwe re li wir e. Ew ji xwe re li wir e. Baş e silav û rê ji vê derê ji Zaxoya Rengîn heta Amedê heta Diyarbekirê. Heta Batmanê û hemû her çar perçê welatê me. Ser çawa Spas. Hevalê hêja îro festîvalê roja dawî bû em me temaşe kir gelek em kêfxweş bûn ez silavê xwe ji we hemî karî jî dişiyênim em dixwazin hûn bibine abone û biecibênin vîdyoyê vîdyoyê wisa hûn dixwazin gerek hûn biecibên hevalno. Hedê bi xatirê we li xwe baş birên.